Кизэнть самонзо марто войнань ды трудонь подвигень мемориальной музеесь полады од ломантнень ютксо патриотизмань кастоманть коряс важодеманть. Аштемковонть перть тесэ ламо экскурсиятнеде башка анокстыть вастомс Россиянь ды ошонь чинть. Ды, нама, покш мель явить ледстнемань ды ризнэмань чинтень. Весемеде Елена Полшковань невтемасо. Мемориальной музеесь сеть музейтнестэ вейкесь, косо экспозициянть марто мереви содавтовомс свал. Музеень важодицятне свал анокстыть эрьва кодат невтемат, вастовомат, налксемат. Истямо мельстуиця программа анокстави Мордовиянь прявтошонь покшчинтень. Площадкатнесэ кармить важодеме эрьва кодат интерактивт. Сынст ютксо квестэсь содык героенть, викторинась, содасак ли тон войнанть, образовательной интерактивесь, Ине Отечественной войнань битватне, изобразительной интерактивесь, мастер-классось ушманонь ёрокчи. Те мастер-классонть ютавтомсто эряви калавтомс ды пурнамс оружиянть. Теде башка кармить истят курот, кода содык кудораськень ойметьксэнть изнямонь оружия интерактивень курось невтеви музеенть икеле. Тесэ невтевить сеть леднемапельтне, конатнень мереви ливтнемс музеень фондтнэстэ. Теде башка анокстави Саранск уездной, Саранск столичной невтемась. Минь тертяно весе минек ошонь эрицятнень, минек ошонь инжетнень самс минек музеев ды содавтомс интерактивной площадкась кудораськень фотосалон, косо сынь могут теемс кудораськень фотографият минек музеень экспозициясто. Коень коряс, те музеень важодицятне ламо теить патриотизмань кастоманть коряс, кирди музеесь кеме сюлмавомат волонтёртнэнь, поисковиктнень марто. Аштемковсто сынст марто вейсэ ютавтыть мероприятият, конат алтавить ледстнемань ды ризнэмань чинтень. Аштемковонь 22 чистэ устававсь Ине Отечественной войнась. Те ледстнема ды ризнэма чись тешкстави минек республикасо эрьва иестэ. Те чинтень алтазь весе аштемковонь мероприятиятне, конатне кармить ютавтовомо минек музейсэ. Те и патриотической ды исторической частне, те мужествань уроктне, те интерактивтне разной, квесттнэ. Весе сынь кармить алтазь ледстнема ды ризнэма чинтень. Ледстясынек, музеень кенкштне панжадот весенень. Кизэнь самонзо марто сыцятнень ютксо кармить школатнень пингстэ кизэнь лагертнес якицят, лия регионсто сыцят. Аштемковс ды медьковс тесэ икелепелев сёрмадстозь ламо экскурсият. Елена Полшкова, Максим Кияйкин, Кулят.